Ugayam ugayaman na uyak ay gumayaman. Kakabagyan ay nasagad, abala yan ay diket. At tuyak man nga agparang tatnoin kayo kita ipayan. Iti ababa apamatang nanumua kapampanunutan nga inak idalan iti ugayam. Ket itata kakabagyan tanaimutan ay nadanunan nan ibanbanag ay programa dagiti taga DCTP ken taga CIS. Ket itaan tayo na tiptipon dito'y baryo madarang nga ayan. Ket tayo dangdanggayan idakit intay man sarabwan. Ket tayo ragragsakan kastamit nga intay nainayunan iti ganggang sa kin ganggang